2015 maijjé, 25 Ogostot maijjé, 2016 maijjé, 2017 maijjé, en hoór. Alar goru. 2016 maijjé, 2017 maijjé, 25 Ogostot maijjé, 42 maijjé, 44 maijjé, en hoibar agottí híinoré ahnedde Moge, yián zanos né? Ei, tui yián zanos né? Hon ainné de? 25 Agost 2017, Rasidongor MP Daw Khaing Soe Win hoódde íba loi, ar dase Doktor Emong hoódde uggúa kura daktor asé de híte loiyóre zaiyóre Nepedot zai, parliamentary hísafe aní no fare, parliamentot mazé fac no de aní no fare, special power estemal goijjé de Nepedot mazé military yungot zaiyóre enguriyóre ainné de. Ó bekubor gatte hon asíl zi. Hé, cóitan, tui koumoré yián hoói no faros né? Ói cóitan, Rasidongor MP Daw Khaing Soe Win hoódde híbaye, zibá Ruáingar hoiyóre RFA mediaye nam dóijjil de, media bon gorí felaito laiggíl. Ruáingare ene, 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 ene hoódde. Ruáinga ki hoiyós? Eçe añár decót mazé Ruáinga hoçé asé? Añáráre tuáñre íba í goijjíl. Ói bolod, tui híin suge no dekós né, no fúnos. Mare ma zete sibi farer buli Facebook uggúa asé. Ene, añí híin hoitó aiccí de koumoré, añáttu dile boddac no óiye de, añí personal hoóidde. Li pai wei, híin arbar no hoóis. Añára direct dahái diyum hone goijjé de híin. Awwal tottú yián fúni sai, Arkanor zobinor manúic ókkol, tuáñrattú yián biccác gora foribó de. Añí hoóidde hotá, añár gán mainto hoóidde no. Yián tuñí fúno. Arkanor dúil uddá oin dórai dibo, dúilot mazé petrol dháili oin dórai dibo, íba óilde Bormar sorkar. Tuáñttú yián buzí fara foribó. Yián no buzó de óile tuáñr point golot. Aijja zali diyé de yián soó yián. Ibá BBC-r hóbor. မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။ 2024 ခုနှစ် February 27 ရက်အတွက် BBC ရဲ့ နောက်ဆုံးသတင်းတွေကို လန်ဒန်မြို့ကနေ တိုက်ရိုက်တင်ဆက်ပေးနေပါပြီ။ ကျွန်တော် မောင်ဇေယျပါ။ Ibá óilde Februarir 27 tarikor hóborot BBC-ttu hoódde. ရခိုင်ပြည်နယ်ထဲက ရခိုင်တပ်တော် AA က ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ မင်းပြားမြို့နယ်ထဲမှာရှိတဲ့ ဆေးရုံဆေးခန်း၊ စာသင်ကျောင်းတွေနဲ့ လူနေကျေးရွာတွေကို စစ်ကောင်စီဘက်က ဒီနေ့ လေကြောင်းကနေ ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်ခဲ့ပါတယ်။ Mambra mazé, Mambra hoóde yíanoré Arkanot Mog bagiye théngcuk goijjé, ítara fain gorí felaiyé. Bouda ekkán mura bútore dhaki dilo ki dhaikka no ne, ítara fain gorí felaiyé. Toi ítara fain goríye, goijjé de goijjé, ítara yíanor dase, añárar affainot mazé ógiyoi, yían ítara en hoi elan goijjé. Ene ki goijjé? Elan goijjé. Yar baade zaiyóre hoddin tarare furusó diyé. Itarar loi lorai goríyore dabai goré de hoçé hospitalot, eskulot. Itara Mampu hoóde zaga ekkán mazé, Five Mile-or fiçottú uçé mura bútore, héçe ekkán cóor banaiyé Mog bagiye, Ruáingga ókkol loizai loizaire, itara héçe ziyólhana banaiyé, giya banaiyé, age hoilam tuáñrare. Ei cis yíanore héçe bútore itara ziyólhana, hospital, wagaira wagaira, hín beci kessú banaiyére mane Nepede uite cóor banaiyé, itara Mampu hoóde yían mura bútore cóor banaiyé. Óine? Tóile aijja bóle sai kousi hoódde íbaye, militariye, Mambra mazé hoóde, Mambra hoóde yíanore ócuk goijjé de bagiye, ére hoóde bum maijjé hospitalor mazé. Awaz doór goittó saá dua, Bangladecót hodún manúic hodún fargana diyóre intiya, Gundumor de moinnar inti militari hodún, ukulti nazaga hodún, ukulti lorai, gule fargana di, Bangalar midiyaye hodún ham fai, ehen ten gorí endilla óiye, endilla óiye, hodún farai gai maredde, bagiye kobza goredde, hodún hóbor dór no goriya, yá uggwá hóbor dór goredde. Itara hoódde añára yíanore ócuk goridde. Hoilam de no ne, mana goijjilam tore, kobza no goris. Añár hotá no fúnos tui ya kamorer